Фыссӕгӕн дӕр ӕмӕ поэтӕн дӕр курдиат ӕрдзӕй лӕвар куыннӕ уа, уӕд йӕ фыдӕбӕттӕ цыфӕнды рӕсугъд куы уой, фӕлӕ сӕ апп куыннӕ уа, уӕд сӕ ӕппындӕр ницы пайда ис нӕдӕр йӕхицӕн, нӕдӕр адӕмӕн. Уыдзысты хуымӕтӕг кӕрӕдзи рӕсугъд амад рӕнхъыты къорд. Фӕлӕ дӕ иугӕр ӕрдз курдиатӕй фӕхайджын кодта, йӕ мидбылты дӕ фӕлмӕн куы бахуда, уӕд ӕй зон, уый хуымӕтӕджы фӕзынд кӕй нӕу. Уый зӕрдӕхуыз нын зынаргъ телекӕсджытӕ, ӕрдз ахӕм курдиат кӕмӕн радта, уыдонӕй иу у нӕ абоны алӕвӕрд уазӕг, фыссӕг Гуыцмӕзты Мери. Мӕ сабибонтӕ ӕрвыстон нӕхи горӕты, Цхинвалы. Сабибонтӕ сӕм афтӕ мӕм кӕсы, змӕтӕй дард баззадысты кӕмдӕр. Фӕлӕ уӕддӕр лӕгӕн йӕ зӕрдӕйы баззайы цыдӕр, сӕ бонтӕй цыдӕр уӕлтӕмӕн баззайын байдайы. Уыди мӕм иу сӕ хъуыды мӕнӕ хӕзармӕ босӕвджынӕн мӕ мӕ мад мӕ мад мын бахӕрын кӕнджынис барӕвдауджынмӕ. Фыды рӕвдыд нӕ зыдтон, уымӕн мӕ нӕ фыд нӕ рынчын ныууагъта, чегӕн мӕ иу фонджазы ссыдаид, афтӕ ахизӕнсты мӕ мадмӕ мӕ фыд. Мӕ ма иу ӕрхъуыды кӕнын байдайын усы сабидоны-иу мӕ ме мбӕлттӕм-иу сӕ фыдтӕ куы басыдысты, уӕд-иу сӕм тынг хӕлӕг кодтон. Зыдтон ӕй, мӕнмӕ мӕ фыд не рбосӕнджынис. Удӕгас уыди, фӕлӕ уӕддӕр йӕ хъусы йас нӕ лӕвӕрдта. Нӕ хъомыл, нӕ хъомыл, нӕ хъомыл кӕнынмӕ. Мӕ дыууӕ хойы уыдыстӕм, афтӕмӕй схъомыл стӕм нӕ фыдӕй. Нӕ мад нӕ схъомыл кодта, хорз ус уыди мӕ мад тынг уарзта нӕ. Иу дӕр мах тыххӕй алчидӕр арӕзта, цӕмӕй мах схъомыл уӕм. Бинонтӕ, ацы дзырд ис уарзт ӕмӕ хиӕмбарынад, ныфс ӕмӕ ӕнцойад, фӕллой ӕмӕ кад. Сывӕллонӕн йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд вӕййынц цӕвиттонтӕ царды, ӕмӕ уыдон ӕнгом куы вӕййынц, сӕ хъӕбултӕн дӕр вӕййы ӕнцондӕр. Фӕлӕ цард алыхатт ирд ахорӕнтӕй кӕм вӕййы. Бирӕты иу кӕнӕ иннӕ аххосӕгтӕм гӕсгӕ бахъӕуы сӕ цард ныппырх кӕнын. Афтӕ рауад Мерийы ныййарджыты цард дӕр. Ӕмӕ кӕд рӕвдыдцух не ййӕфтой йӕ хоимӕ мадырдыгӕй, уӕддӕр йӕ чысыл зӕрдӕйы уӕззау фӕд ныууагъта, йӕ ныййарджытӕ иумӕ кӕй нӕ уыдысты, уыцы цау. Мӕ мад куыста хъӕуты куыста ахуыргӕнӕг ус уыдис, ахуыргӕнӕг уыди, ирӕттӕ лӕвӕрдта. Ӕмӕ горӕтмӕ ссыдис, мӕ горӕты ссардта куыст дӕр. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны куыста. Куыста, амӕлттӕ кодта, цӕмӕй нӕ схъомыл кодтаид рын. Нӕ фыдӕй хъомыл кӕнын сын у алчидӕр ӕнцоны. Скъолайы рӕстӕджы мын хорз ахуыргӕнджытӕ уыди. Фӕнджаб скъолайы дзӕбӕх скъолайы нымад цыдис. Хорз ахуыргӕнджытӕ уыдис, хъуыды кӕнын Исо Григорьевичы лӕвӕрдтон ын уырыссӕгтӕ. Уырыссӕгтӕ нын лӕвӕрдта ӕмӕ тынг уарзта. Мӕимӕ фарста алы бон дӕр, алы бон дӕр. Мӕимӕ алы бон дӕр вӕрдта фӕнчытӕ. Скъолайы райдыдтон ӕз фыссын, мӕ мӕ зӕрдӕ иуылдӕр уыдис чингуытӕ тынг бирӕ фарстон, тынг бирӕ фарстон чингуытӕ. Классикты литературӕ фарстон, ирӕтты дӕр, уырыссӕгты дӕр. Мӕ къухы сӕфтыдис уыдон иуылдӕр фарстон. Ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын дӕр иуӕд райдыдтон, иу ӕвдӕм къласӕй райдыдтон ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын. Мӕ сӕ иу ӕмбырд кодтон, фӕлӕ сӕ не вдыстон. Стӕй уже цъус куы фӕиддӕр дӕн, уже мӕхи куы бамбӕрстон, уӕд сӕ уже равдыстон. Бахастон сӕ Хъодалаты Герсанмӕ. Мӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ уыдис Малусӕг. Мӕнмӕ мыхуыр ӕрцыдис газет Советон Ирыстоны. Мӕ тынг дзӕбӕх ӕмдзӕвгӕ уыдис. Фӕлӕ Иры ногбонмӕ дӕр мӕ бон нӕ ссарын. Стӕй афтӕ дарддӕр ӕрцыдис мӕ хъуыддаг, райдыдтон фыссын. Уӕддӕр мӕ хъуыды уыдис сон хорз литературӕ сон. Ӕмӕ мын бантыстис. Басыдтӕн фӕдӕн уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕйы факультет фӕдӕн. Мери ӕмбӕлттимӕ ӕнцонтӕртты иумиаг ӕвзаг уыд ӕнӕзивӕг ӕмӕ уарзтой йӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Скъолайы ахуырӕй дарддӕр фыста ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ йын уыд хорз ӕнтыстытӕ. Хистӕр кълӕсты куы ахуыр кодта, уӕд рабӕрӕг литературӕмӕ йӕ уарзондзинад. Поэзийы сӕрддӕр тынг дзӕбӕх уыдис. Уӕддӕр не хсӕн уыдис цыдӕр афтӕ уӕздан ныхӕстытӕ. Чызджытӕ нӕм фылдӕр ахуыр кодта. Хъуыды ма кӕнӕм Белецкая Наталья. Фылдӕр уыдысты Тбилисагӕн бирӕ уыдис. Бирӕ чызджытӕ ахуыр кодта. Нӕ ӕрхӕтӕстерон ӕхсӕнгӕдӕр ушенон кӕд уже бирӕ рӕстӕг ушедиадӕрмӕ. Дзӕбӕх нӕ кодтой, фӕндыди сӕ, цӕмӕй бозонӕм исты, нӕ зӕрдӕйы боззайа сахуырад тынг тыхстысты. Ӕрдзӕй дын цы курдиат уа, уымӕй никӕдӕм алидздзынӕ, ӕмӕ ӕвзонг чызг скъола ӕнтыстджынӕй каст фӕуыны фӕстӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта Хуссар Ирыстоны уырыссаг филологийы факультетмӕ ӕмӕ афтӕмӕй сомбоны професси сбаста литературӕимӕ. Институты рӕстӕджы дӕр фыстон уже мын йед уыдис арӕх бостӕ фысджытӕм дӕр. Йед тынг дзӕбӕх уыдис, куы бостӕ фысджытӕм ӕд-иу бирӕ уыдысты, тынг иу ран-иу уыдысты мӕ нӕ кӕсгӕ бахизӕн дӕр-иу нӕ зыдта, амӕй-амӕй хуыздӕр. Тынг дзӕбӕх ма истой, тынг бузныг зӕгъын Герсонӕй, Хъодалаты Герсонӕй, уый бирӕ сарӕзта зонгӕты тыххӕй, зӕгты тыххӕй. Уыди нын къорд. Мӕ уыдыстӕм 30 адӕймагӕй, 30 чызг ӕмӕ лӕппутӕ. Рардтам-иу нӕ фыстытӕ, ркастысты-иу, кӕм чи хъуыдис раст кӕнын, уым-иу ӕй бараст кодтой. Загътой нын, Герсон тынг амыдта, куыд хъӕуы фыссын, куыд хъӕуы хъуыды кӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыды кӕнын, куыд хъӕуы, ничи бацамонджын, фӕлӕ уӕддӕр направлени радтой уже стыр нысаниуӕг. Афтӕмӕй лӕг размӕ ссыдис. Фыссын сӕрдыл, уарзондзинадыл, мӕхи переживанитыл. Уымӕ йӕхӕдӕг дӕр литератур уыди, ирӕттӕ лӕвӕрдта, мӕ тынг йӕхӕдӕг дӕр иу сӕ фарста. Мӕ тынг син кодта ме нтыстытӕ. Цӕвиттон, садис уже хӕлын куы райдыдта, уӕд ӕй цъус фӕуагътон. Но фысгӕ кодтон, фӕлӕ мын уже контакт нал уыдис фысджытимӕ. Мӕ бирӕ рӕстӕг рауагътон. Стӕй уже сӕрд исе куы цыдис, косӕнти зӕдтӕ сӕрды, уӕд дӕр адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ ссед вӕньгодӕй нӕ фесафын байдайы мӕ исе райдыдтон фыссын. Мӕ рауагътон чиныг, мӕ фыццаг чиныг уыди, уый уыди сӕмткӕй нын рацыди чиныг, уый раджы рацыдис. Фӕлӕ 96 годы ту раздӕр даже. Стӕй мын 18 год, 2018 годы та рацыдис мӕхи ӕмбырдгонд уарзты фӕд. Ныр мын ис ноджыдӕр дыккаг чиныг радтон, уымӕ рӕсугъд фӕрсы Коцбеты годы рӕсӕджы ис. Йе мцахъхъӕнтӕм абаргӕйӕ Мери ӕндӕргъуызон уыдта ӕрдзы нывтӕ. Арфдӕр ӕмӕ лӕмбынӕгдӕр ӕнкъардта алцыдӕр: дидины рӕсугъддзинад хӕхты бӕрзӕндты, алӕмӕтон химӕлвасгӕ тых, ӕндӕргъуызон эмоцитӕ гуырдысты йе взонг зӕрдӕйы ӕмӕ архайдта гӕххӕтмӕ сӕ рахӕссыныл. Йӕхӕдӕг фӕлвӕрдтон Розайыл дӕр. Ну, взӕр нӕ сӕу, фӕлӕ уӕддӕр ӕмдзӕвгӕтӕ тынгдӕр кӕнын. Сӕуич сӕхуыдтӕг. Ӕцӕгӕн музӕ куы нӕ уа, уӕд ницы ныффыссын ӕппындӕр. Куы фыссыс, фыссыс, мӕ 15 ӕмдзӕвгӕй дӕр ныффыссай. Не нусы 15 ӕмдзӕвгӕй кӕнӕ иуыл дӕр не саразой ӕмдзӕвгӕтӕ мосой, фӕлӕ уӕддӕр кӕнӕ иу 5-6 рауайа. Фӕлӕ уӕддӕр фыссыс, уымӕн мӕ соммӕ фӕуайы, точка зӕгъ. Фӕлӕ фыссыс. Раздӕр-иу тынг критикӕ кодтой. Герсон йӕхӕдӕг критикӕ кодта. Ноджы ма дзы Тугаты Георги дӕр-иу критикӕ кодта. Фӕлӕ Ирын ноджы Герсон йеддӕмӕ ничи ис. Герсон уӕддӕр зӕгъын байдайы. Ӕмдзӕвгӕ куы ныффыссын байдайын, уӕд ӕй уыйас бакусын байдайын, уыйас бакусын байдайын, стӕй дызӕрдыг кӕнын байдайын, ай ӕмдзӕвгӕ рахонӕн ис ӕви нӕ. Нӕ уыцы хъуыды мӕнӕн наоборот эд кӕны. Миййаг мын афтӕ куы зӕгъой, мӕнӕ дын нӕ бӕззы, скӕтой, нӕ усы эд мын нӕй мӕнӕн усы. Ем бирӕ афтӕ у, гыццыл исты уӕд уже йӕхи кӕмдӕр кӕны, фӕлӕ мӕ мӕ усы эд нӕй. Ирын кӕд раздӕр айдагъ уарзондзинадыл фыстон, нӕй мӕ хорздзинадыл хорз уыди ӕхсӕвӕр. Уӕд Иры ногон къамистӕ фӕивта динӕмхӕст. Хӕст ӕрхуы бандӕвта адӕймагӕй Иры хӕсты тыххӕй дӕр уже лӕг райдыдта фыссын Ирыстоны тыххӕй, йӕ сомбоны тыххӕй, куыд уыди, йӕ сомбон куыд уыджени. Ӕвдӕтты индӕр фыссӕг ӕндавын байдайы йӕ адӕмы сӕрд, йӕ Ирыстон иуылдӕр куыд ис, уже цъубатӕ адӕймагӕн йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Фысджытӕ суӕвын Ирын хорз у фыссӕг кой, фӕлӕ Ирынӕддӕр хъӕуы кусын, цӕмӕй ног фысджытӕ ид кӕной, ӕмбырд кӕной. Иры махӕн къорд уыди, къорд 30 адӕймаг уыдыстӕм, нӕ молодой чызджытӕ, ӕвзонг чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Алчидӕр уыди курдиатджын. Бирӕ чи ныххӕссыди йӕ хъуыддагыл фыссы, бирӕтӕ та нӕ йын алчи хо фыссӕг не свӕййы. Ирон дӕр афтӕ хъӕуы кусын, кусын хъӕуы, уыцы хъуыддагыл хъӕуы архайын. О, Ирын Герсан Асиат, Наниты Асиат, уыдон тынг архайынц ӕвзӕгтыл. Асиат йӕхӕдӕг ӕмбырд кӕны, куы йӕм бахӕссын байдайынц журналмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, балладой йӕм бахӕссын зонгӕ чызг, лӕппу, уӕд сӕ виппайды ӕркӕсы, Герсан сӕ саразы ӕмӕ сӕ разы байдайы. Уый у фыццаг ӕхсӕв. Молодой фыссӕгӕн фыццаг ӕхсӕв. Куыдта исысты ӕуылбосты иудӕр алцыдӕр. Сылгоймаг вӕййы ныййарӕг мад, кӕстӕртӕ хъомылгӕнӕг, бинонты ӕнгомгӕнӕг. Уыцы хорз миниуджытӕй ӕппӕтӕй дӕр Хуыцау хайджын фӕкодта Мерийы. Йӕ цардӕмбалимӕ схъомыл кодтой дыууӕ чызджы, сты нана ӕмӕ дада дӕр. Дыууӕ чызгы хъомыл кӕнын, уже сӕ схъомыл кодтон, чызджытӕ дӕр сты. Ӕртӕйы дӕр мын ис гыццыл хъӕбулы, дыууӕ лӕппуимӕ иу чызг, гыццылтӕ. Мӕ внучка, уый архайы. Йӕ хотспонӕн байдайы райсы тетрад, мӕ фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ нӕй, ме мдзӕвгӕтӕ мын тынг фӕрсы. Омӕ та сӕ бабо куыд рымысыс, куы? Уый та йӕ аргъӕуттӕ фыссы, аргъӕуттӕ, уарзы фыссы. Мӕ сӕрдӕмбал уырыссаг у. Уый литературӕйы бабостӕ, уый уарзӕфтӕ, техникӕ уарзы. Йӕм схъомыл, йӕм базонгӕ сты. Мӕ сӕрдӕмбал мӕ тынг ӕмбары. Тынг лишь бы фыссон, ниёсбӕс мын нӕй хӕзары. Части хӕзар у, йӕхуыдӕг архайы хӕзары, исты куы хъӕуы, йӕхуыдӕгӕй саразын байдайы. Ӕз кусгӕ нал кӕнын, рагӕй нал кусын. Хӕзары дӕн мӕ хистӕр сывӕллӕтты, мӕ хистӕр чызгы сывӕллӕтты хъомыл кӕнын ӕмӕ фыссыд. Ницы журы. Ӕндӕр иронау зоны, хорз у иронау, фӕлӕ дӕр уыйас бамбара мӕ фысты, фӕлӕ дӕттӕр ӕхсызгон райдыдтай. Даже мы журналы куы росӕмбӕлдӕй ӕмдзӕвгӕтӕ ды цӕ фӕрсӕмбӕлдӕй ба, о, это там ты пишешь. Хъӕддзауӕн йӕ кусӕнгарз фӕрӕт куыд у, хосдзауӕн, цӕвӕг, цуанонӕн, хъримаг, афтӕ фыссӕгӕн та йӕ хӕцӕнгарз у дзырд. Мерийӕн ирон дзырдаивады фадыджы йе сфӕлдыстадон хуынтӕ дзӕвгар сты. Йӕ тых нӕ бацуӕрста, йӕ уды рӕсугъддзинӕдтӕ ӕмдзӕвгӕйы фыстӕй алӕвӕрдта йӕ адӕмӕн ӕмӕ уый у фыссӕджы сфӕлдыстадон ӕнтыст. Цхинвалы сабыр ӕмӕ рӕсугъд изӕртӕ, ӕррагӕнӕн нӕ сондӕтты кӕлӕн ӕхсидт. Уӕ цинӕй райхъал вӕййы мӕ фынӕй зӕрдӕ, мӕ хъуыды размӕ карзӕй лӕбуры фӕдис. Мӕ горӕт аныгъуылы ӕхсӕвы хъӕбысы, йӕ сӕрмӕ цырагъыл схӕцы мӕ йӕ къух, ӕмӕ та дард уӕле уӕхи хъӕрхъуысы, нӕ вӕййы лӕджы зӕрдӕ амондӕй нӕ цух. Мӕ горӕтӕн мӕ хъару раттин ӕз тохӕн, мӕ уды уарзтдӕр мӕ срӕвдыд ныхасӕн, сӕ худы райхъуысид мӕ царды сӕ бонтӕн, цӕвид мӕ цард мӕ зӕрдӕйы хорз нысанӕн. Мӕ горӕт аныгъуылди хсӕвы хъӕбысы, йӕ зонгуылтыл сонтымкӕ къутӕртыл ныххауд. У сабыр горӕт, иу сыбыртт дзы нал хъуысы, ӕрмӕст мӕ риуӕй хъуысы зӕрдӕйӕн йӕ цавд. Дӕ фыст дын куы мбарой, кӕмӕн ӕй фыссыс, уыдон, уӕд уый у фыссӕджы иуыл стырдӕр ӕнтыст. Уыцы ӕнтыст цасдӕрбӕрцӕй бафтыд Мерийы къухты, ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ фылдӕр сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ.